Ia vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakabula tiko yani qori vei Vis Malua, dou bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai ena noda yaua ni Sarava Mada kei Vodafone Play, e. Vakabula tale tu ga yani vei Tina Itaka, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Catch the Vodafone vibe. Qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase tale ga ni gauna ni bogi kei iko. Eda mai duavata tale toka qo ena bogi vinaka nikua ena vuku ni noda yaua ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi nikua. Au vakabula tiko yani vei ira na itokani tale ga era sa sema toka mai qo ena monalivaliva ena Facebook page ni Viti FM, ena vuku ni noda porokaramu qo ni Sarava Mada. Vakabula tiko yani qori vei Vis Malua, vakakina vei Tina Itaka, bula vinaka, vakakina vei Buna Taka, bula vinaka mai Back Road qori mai Lautoka ena bogi vinaka nikua, mai Vuda Bypass ena bogi edaidai. Maki Pearl, cola vina, Castro Katani, bula vinaka. Me qai loloi nanumi tu ga yani qori mai Geelong, Victoria, ga ena bogi nikua. Kali Taria Koi, bula vinaka, bula vinaka tau, vakakina vei Niko Vono Kula. Bula vinaka tau, mai Christchurch, mai New Zealand, ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudrau. Vis Malua, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina tamai Kaliti, Joshua, Malata kei Epeli, vata kei Menani. Dou sema tale toka ga mai qori. Maria Sivo Ibeko, se Ibeco, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina o ratou na luvemuni mai Cuba, o Filimoni Loco, o Sunia Vosikata, kei Miliame Radiniwasa Tamanisau. Vakabibi ga vei nomudou Nau, happy birthday Nau. Vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai ena bogi nikua. Navi Raduva, dou bula vinaka. Nanumi ga yani kina vei ira gone kece ni Nakaili era sema tiko mai Nelson, mai New Zealand ena bogi vinaka edaidai. Jay Catibiu, malo, malo vakalevu, mataqali, ena sema tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena vuku ni da sa kena sa mai yacovi tale toka qo na siga Vakaraubuka. Ena noda vakanamata toka yani ena vuku ni mua ni macawa eda sa mai vavaca ni sa mai qaravi rawa na itavi ena loma ni dua na macawa, e. Ena vuku ga ni noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Ena gauna qo ena noda Viti, eda sa vakanamata sara tu ga qo era keimami ena veivanua kece ga ena noda Viti ena gauna qo, era sa vakanamata tu ena vuku ni sotasota ni Vodafone Deans. E ka na vakayacori tiko ni mataka. Vei iratou na Southern, na vakayacori tiko ena vuku ni nodratou fainala ni Southern Division me na macala mai kina o cei na champion mai na team, mai na sotasota ya. Ena vakayacori tiko na HFC Bank Stadium, na Bidesi, vakakina na Buccas. Vakakina vei iratou tale ga na sotasota mai na Eastern. Ratou rau na fainala tiko kina qori na timi ni Ratu Kadavulevu School kei na Queen Victoria School mai Nukuvuto. Ena siga tale ga ni mataka. Ena fainala levu ya, vakakina na nodratou fainala tale ga mai na sotasota ena Vualiku. Vakakina vei iratou tale ga na sotasota mai na Ra. Vei kemuni kece na turaga na marama. Ia, na vanua ga ena rawa ni saravi kina qo, oya ena Vodafone Play, ena live. Sega tale ni dua na vanua, kevaka era na lai live tiko mai o ira na lewe ni vanua ena veivanua era veitaba tiko kina, sega ni vaka mo na sarava ena Vodafone Play ena siga ni mataka. E 1 ga na dola na kena stream, rawa ni o na sauma ga ena nomu M-PAiSA, rawa ni o sema tiko sara ga ena loma ni rara ya. Vanua cava ga o toka mai kina qori, Jamani, se mani Peritania, se vei ga na vanua o na toka mai kina, rawa ni o sara qito live sara toka ga ena siga ni mataka ena loma ni tabana ni Vodafone Play qori, ena nodratou app qori. Download taka, 1 ga na dola na kena stream ena siga ga ni mataka. Oya vei keda na lewe ni vanua, ena turaga na marama, ena vuku ni noda program qo ni Sarava Mada, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei keda, nuitaki ni da na marautaka tiko na vuku ni noda sa na download taka na app qo ni Vodafone Play. Ena vuku ni kena nodra saravi o ira na nodra qito, o ira na luveda. Ia, sema tiko ga na noda veinanumi ena bogi edaidai, au vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema tiko mai qo ena bogi vinaka nikua, vakabula tiko ga yani qori vei Kiti Katarina, dou bula vinaka mai Vatukoula, Delana Samuela, bula vinaka mai Samabula, Samuela Delana ga ena vuku ni veinanumi. Jinai Taka, dou bula vinaka. E nanumi ga yani kina vei Mosese Matanisigadrau ena loma ni minibus na Nadi Lautoka, o Luisa ga qo e Viseisei Vuda, e. Vinaka vakalevu Jinai Taka, vakakina vei Mada Ulako, ni bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi nikua. Livia Lesu mai Waivunia, dou bula vinaka. Ara na yadra, o ga mai Vatuseki, Yasawa, votai vei Mereleki, o Lewa, Tima kei Butiki. Andrew Nadriva, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Bui, Kuru, Losana, Masilini, Jone, Rauci, Marama kei Eparama, qo ga e Nabulini, Wainibuka, Tailevu. Peni Moi, drau bula vinaka, drau bula vinaka. Vakakina vakabula tale tiko ga yani qori vei Isimeli Waqa, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Menani Rabebe, Bogi, Toni, Ja, Bals, Oni, Kristiana, Ili kei Jim, e. Luis Tiko, dou bula vinaka. Ena SFM Hotel e Funafuti, Tuvalu, Military, Ini, o Military, Ini kei Luis. Kurubale, bula mai Bau, bula vinaka, bula vinaka kai. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai ena bogi edaidai. Vakakina vakabula tale tiko ga yani qori vei ratou na ilawalawa nei Simeli Waqa, Masi Tabua, dou bula vinaka. Tamai Wise, bula vinaka night. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Jokini e Lewa Finau, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani vei kemudou na soso yaqona tiko ga qori e Tasmania, Australia, na iliuliu Foli kei iratou na group ni vanua tani, vanua va Tavuki, plus kei iratou na turaga ni Nadroga, veivotai tiko ga yani o Jokini, sa loloma tu yani. Kini Joji Salabogi, dou bula vinaka, qai sara tarava e yanuyanu e Laucala Island ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vakabula tale tu yani qori vei Vula Leba, bula vinaka mai Salia na Yau Lau. Kurubale, bula mai Bau, o Simi, Lili, Marian, ia IUCN ga qori ena bogi edaidai. Vakabula tu ga yani qori mai Maafu Street mai Suva. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, loloma tu yani vei kai noqu Marian. Luis Tiko, dou bula vinaka mai Funafuti. Tamai Joshua Warijo, dou bula vinaka, bula vinaka mataqali. Nanumi ga vei Tapere, nona birthday nikua, kei Jone Nabalavu, Tuks, Bola, Naka. MJ Qoro, bula vinaka. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani qo i Apia, o To Delana, o Rachel Cookson kei Seni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, mai Apia. Ula Buto, dou bula vinaka. Sensi Toroca, cola vina. Vasu ni Beqa, bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Elenoa Qalo mai Meme. Isa, bula vinaka mai Tau, mai Pacific Kava, mamaca yani vei kemuni. Josefa Mataka, dou bula vinaka. Nanumi ga yani kina, bula vinaka naita. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Sa tara vaqori me qai nanumi ga yani vei iratou na soso yaqona tiko ga qori mai East Devonport, Tasmania. Votai tu ga vei Joe Josefa Mataka. Vinaka vakalevu night na sema tiko mai na bogi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani na vuku ni veiqaravi. Puju FJ, bula vinaka, vakakina vei Joe Vunisa, dou bula vinaka, o Joe Laqo, isa le. Aloesi Atui Vonovono, bula vinaka mai Orange, New South Wales. Lala Davui Avimeleki, dou bula vinaka mai Nukuloa Ba, Turaga Tau, Malakai, Turaga ni Verata. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi vinaka nikua, cava tale toka ga kina na noda program oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Vakanuinui vinaka tu ga yani vei kemuni, vakabibi tale toka ga qori vei Stex na Tui Seu. Tau, bula vinaka, vakakina vei Mere Tuaci, Roko Tuiwai, Ranadi ena bogi edaidai, bula vinaka. Rasolea Solo, vinaka vakalevu.